Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Paj Dawb Yaj los yog Ntxhee Yees Yaj. Kuv kawm ntawv tiav ntawm lub tsev kawm ntawv University of Wisconsin, Eau Claire. Lub sij hawm tam sim no kuv ua hauj lwm rau Realty Group. Kuv yog ib tug ntxhais muaj vaj muaj tsev nyob rau lub xeev Minnesota. Yog lub sij hawm tam sim no koj xav yuav tsev, xav muag koj lub tsev, xav yuav tsev ua lag luam, xav yuav av los yog muag koj daim av, txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj rau kuv. Kuv muaj zoo loan officer yuav pab kom koj pre-approve tau. Kuv tus xov tooj yog 651-206-0640. Kuv yuav pab koj kom kawg li qhov kuv pab tau. Kuv yuav los rau zaj neej neeg ntawm no, zaj neej neeg ntawm no nws hais tias, thaum lub caij nyoog uas no kuv tus txiv tsev tuag tag nrho lawm, tus niam tshiab thiab tsev neeg tau tawm zuj zuj zus. Txiv qeej txiv nruas tau luag nyob nruab hnub, tab sis hmo ntuj sawv daws tsis tau luag nyob lawm. Nyob rau ntawm hnub ntawd sawv daws kuj tau txiav txim siab hais tias txias txias siab, ho lub zej lub zog tsaus ntuj zus, aub tom ntshov tsuam, quaj ib tsaug ib tsaug rau puag nram txoj kev yuav coj tus tib neeg tuag ntawm no coj mus faus. Tus niam thiaj li hais rau lawv ib tug coj rau hauv tsev kwv tij los yog tus thawj xyom cuab hais tias, ua li no, kuv tsis tau luag li lawm. Kuv tsis tau luag li lawm, cov teeb meem ntawm no lawv tsim lawv tus kheej. Nws tus niam loj los nws mus nws lawm. Es kuv hais rau nej, yog hais tias kuv yuav nyob tsis tau nrog nej lawm, thaum kuv tus txiv tuag tag nrho nej sawv daws yeej pe kuv. Cov kwv yeej pe kuv ib pes, cheem kuv nyob rau tsev kwv tij, tab sis kuv tus txiv tuag tag lawm ces kuv yuav mus. Ces lawv hais tias kom txhob maj maj tham. Vim dab tsi? Vim hais tias tus neeg tuag tseem nyob dai ncuv rau ntawd. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, los txog ntua rau hnub yuav muab tus neeg ntawm no coj mus faus. Nyob rau ntawm tag kis sawv ntxov qaib qua thawj tsig, ces cov txiv qeej txiv nruas pib rov qab pw lawm zuj zus. Ces aub tom ntshov tsuam txoj kev ntawm lawv lub qab tsib taug ntawd mus rau puag nram txoj kev yuav coj mus tus txiv tsev no mus faus. Thaum uas kaj ntug txoog, lawv ua kiag tau ib qho tshais noj tag nrho, lawv tau kwv tus tuag ntawm no mus rau ntawm lub ntxa. Ua cas lawv mus khawb tau lub qhov ntxa. Lawv khawb tau lub qhov ntxa tag, lawv muab tus nees txiav pov rau ob sab tag. Tag kis, leej niam nco nco tus leej txiv ntawm no, tus niam yau tom qab no thiaj tau tua tau ib tug qaib vom, tau tuam taw ntsos nrog rau niam loj cov me nyuam lawv mus. Cas lawv mus txog ua cas tus nees ntawd tsis pom nyob rau saum lub ntxa lawm. Ces niam yau twb ua twj ywm, kav liam txhob hais dab tsi tsam tej me nyuam tsis tau luag ces sawv daws sib tw khiav ces koj hem kuv kuv hem koj. Ua cas lawv muab cov mov tus qaib ntawd coj mus tso kiag rau saum lub ntxa tag nrho xwb. Ces lawv txawm pib hais tias mus peb rov qab mus tsev. Ces tus niam yog tus lawv qab vim cov me nyuam ntshai ntshai. Ces tus niam lawv qab ces nkawd los txog ntua no qab zog uas yuav los nce rau pem tsev. Ces txawm hnov ib lub suab quaj. Lub suab quaj ntawm no yeej hnov quaj hais tias yog leej txiv quaj. Thaum leej txiv quaj nrov nrov ces tus leej niam hais rau tus tub hais tias, ua cas lub suab ntawd zoo nkaus koj txiv lub? Tab sis cov me nyuam sib tw khiav nce toj los rau pem tsev. Ces leej niam cia li tso plhuav lo lus ntawd tseg ces leej niam khiav caum cov me nyuam. Ua cas yuav puv peb tag kis lawm tiag tiag. Ces tag kis ntawd cas cov neeg twb mus ris dej zom zuj zaws tag lawm. Ces tus niam ntawd txawm kwv ris tau ib lub raj dej yuav mus rau ntug dej. Ua cas tus niam mus txog rau pem no uas qhov uas tsag zog pem no tig mus ntsia rau nram tus kwj dej ua tus ciav dej tuam. Ua cas pom ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej da da dej. Nyob rau ntawm lub nraub qaum ces yeej ntsia pom hais tias tus hauv yog nws tus txiv lawm. Tab sis tus niam no tsis muaj rab peev xwm hu vim pom ib tug poj niam nrog thiab. Ua cas tus niam txawm xav zoj hais tias ua cas tus neeg hauv cev khaub ncaws hauv, tus thaj thi coj da dej hauv zoo nkaus kuv tus txiv uas thaum nws tseem nrog kuv nyob, es nws ua ntag. Ces tus niam txawm nthos nkaus tau ib lub pob zeb. Ces tus niam txawm hais tias, kuv txawb kiag es kuv nkaum kiag rau ntawm no tus me nyuam nroj no. Tus niam muab lub pob zeb ntawm no luaj nkaus li ntev taw xoo tib cuam mus rau hauv tus tus dej uas nkawd ob niam txiv da dej hauv. Ua cas tus niam xauj zoo zoo ntawm tsob nroj mus, ua cas tus leej txiv tig loo tuaj ntsia xam pes zog, ua cas lub ntsej muag lwj tag nrho. Ho tus niam tig los yws yws tus txiv, ua cas nws ntsia rau tus niam, ua cas tus niam cev tus niam sab tes los plhws tus txiv lub nraub qaum, sab tes ntawd yog pob txha tag nrho, thiab sab tes ntawd cov nqaij poob tag lawm ib txhia. Tus niam uas tseem cia txoj sia ntawd xav zoj hais tias zaum no yog kuv tus txiv thiab nws tus poj niam tuag ntawd ntag. Tus niam cia li zaum twj ywm tseg tsis ua dab tsi. Ces ua cas ob tug nyob rau hav dej hauv txawm cia li, koj da dej tag kuv da dej tag ces cia li sib yaum, ces nkawd taug txoj kab npua ntawd mus lawm. Ua cas thaum taug txoj kab npua ntawd lawm tus niam ntshai ntshai ntshai. Tus niam txawm xav zoj hais tias kuv yuav mus cug dej los kuv tsis mus. Ua cas tab tom ob niam txiv Hmoob tab tom tuaj cug dej txog ntawd. Thaum nkawd nqis lias los txog ntua ntawm tsob nroj tus niam nkaum hais tias koj ua dab tsi ntawm koj? Ces tus niam tias o, tuaj txog teb chaws no es kho kho siab es zaum xwb, tab sis qhov tseeb tiag nws lub siab twb dhia puv poog. Nws twb tsis tau luag lawm, nws thiaj cia ob niam txiv ntawd ua ntej. Thaum ob niam txiv no ua ntej mus txog ntua rau hauv hav dej lawm, ces tsuas muaj ob tug cia dej xwb. Tus niam paub tau lawm hais tias, yog hais tias nkawd ob niam txiv no ib leeg cug ib tug, ces ib me pliag ces nkawd cug puv ces nkawd yuav ris nra los mus lawm, ces tshuav nws ib leeg nws tsis tau luag. Ces tus niam tiaj lias mus txog ntua ces tus niam hais rau tus ob niam txiv ntawd hais tias, koj puas xav li cas? Zoo nkaus kuv txias txias siab thiab kuv tsis tau luag, es neb tsis xav li cas no cia kuv cug, es neb cug ib tug ciav dej, kuv cug ib tug ciav dej, es neb qhov puv no ces kuv tos neb, vim kuv tsis tau luag. Ces leej txiv ntawm tus niam tsev ntawd txawm tias, koj tsis tau luag ces cia los koj cia ua ntej. Nyob rau ntawm nws lub raj dej nws muaj peb lub sib npuab. Nws cug tag ces tus ob niam txiv tau mas ob lub raj dej ces muaj ob lub sib npuab xwb. Ces nws cug tsuag tsuag tag nrho nws lub ces tus txiv lub yuav puv, ces txawm hais tias kom nyias ev nyias lub raj dej tso, nws tsis yog tus tsis muaj txiv lawm, nws tsis tau luag ces sawv daws yuav rov qab los mus pem tsev, lawv koom zej koom zos nyob. Ua cas tus niam ris kiag tau tus niam lub raj dej rau nraum nraub qaum xwb, txawm hnov ib lub pob zeb poob nrov poog rau ntawm uas qhov neeg da da dej. Ua cas xam qhov twg tsis muaj. Ces tus niam txawm hais tias ua cas ho muaj ib lub pob zeb ntawd poob nrov poog ntawd. Tus txiv txawm pib ntshai, tus txiv txawm hais tias tsis paub, tej zaum uas dov saum uas npov roob saud los xwb. Tab sis ua cas thaum lawv ris kiag nram dej los mus nce kiag qhov me nyuam tsag uas thaum tus niam nyob saum qhov tsag dej saum no ntsia mus rau hauv, ua cas tus niam ntsia zoo nkaus leej twg pheej raws tus niam qab. Tus niam tig loo tsa kiag qhov muag saib rau saum ntav toj, ua cas tus txiv twb zaum rau saum tos tus niam. Tus niam yuav qw tsis zoo qw, tsis ua ntau ob tug ntawd ntshai. Ces tus niam cia li hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, o, koj niam, ua cas nkaus kuv nram dej hnyav hnyav los ua cas koj tsis xav li cas no? Kuv muab kuv nram dej no pib laub es koj thawb nram qab kom laub ib qho mus kom txhob hnyav hnyav, vim tus niam ris peb lub raj dej ua ke. Vim tus niam paub tias hnyav hnyav nws ces nws los tsam nws caum tsis cuag ob tug ntawd ces nkawd los mus dhau nws tsis tau luag. Ces tseem muab nws raj dej pib laub tag nrho ib nrab ces nws los caum cuag ob tug niam txiv ntawd lawm. Ces lawv los txog ntua rau pem ntug zos. Ces tus niam hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, koj txhob xav li cas mog. Tos kuv thov kom neb pab kuv, neb puas pom kuv tus txiv nyob qhov twg? Neb puas pom thaum lub sij hawm uas kuv hais tias kuv lub nram dej hnyav hnyav na, es kuv xav kom neb ho pab kuv es muab laub ib nrab pov tseg yog dab tsi? Thaum ntawd kuv tus txiv zaum ntawm tsag, lub pob tsag ntawd tos kuv. Tus niam tsev saib mus rau tus niam tsev muaj txiv ntawd daim tiab ces tshee laim mos nyoos xwb. Ces lawv los txog ntua tsev xwb ces nws nkawd tsis tau luag ces nws nkawd teg ua ib thaj neeb quas nws nkawd. Ces tus niam tsev uas ntawm tus niam yau uas ntawm tus leej txiv ntawd tuag ntawd lawm. Ces tsaus ntuj zus, tsaus ntuj zus ces pheej muaj ib tug dab tsi, ua cas lawv rauv taws lawv twb pw lawm, ua cas pheej muaj leej twg los ntsaub taws, ntsaub taws cig ntsaj thuav tuaj. Xav hais tias ua cas cov tw tawm no peb twb xav tias tsam cig tag lawm, es peb twb muab tua peb twb muab thau lawm, ua cas leej twg pheej los tsij tawm ne? Ua cas nyob rau ntawm tag kis kaj ntug qaib qua xwb, ua cas pheej muaj ib tug neeg los tsij tawm rauv taws? Ua cas pheej muaj ib tug tib neeg los muab lub xub kuab txhuam txhuam yias, txhuam lub yias zoo nkaus koj tu lub yias kom huv koj yuav vom txhuv rau? Ua cas zoo nkaus tsis tau luag li lawm tiag tiag? Ces tus leej niam txawm hais rau tus tub hais tias, me tub, tsis tau luag lawm. Koj txiv tuag koj txiv tsis ua neeg zoo. Koj txiv tsis ua neeg zoo, koj txiv pheej los li no ces kuv hais rau koj na, no koj txiv lawv cov teeb meem kuv yeej tsis paub li os. Yuav kom kuv kho lawv tej teeb meem kom lawv sib haum ces kuv tsis paub kho lawm. Ces kuv hais rau koj na, koj txiv yuav tau kuv los koj txiv tsis kam tham koj txiv cov teeb meem rau kuv thiab. Kuv tsis paub xyov lawv ua lawv li cas lawv tuag tag lawm tab sis tam sim no pheej pom pom li no ces peb muab lub tsev ntawm no hlawv. Ces tus tub txawm tsis paub tus niam qhov tswv yim ces tus tub txawm tias, niam, peb hlawv tsis tau lub tsev no, peb hlawv lub tsev no peb mus nyob qhov twg? Ces tus niam txawm xav tias cov me nyuam no ruam dhau lawm txhob hais dab tsi. Ua cas nyob rau tag kis ntawd, ces tus niam txawm hais rau tus tub hais tias, no cov lau qaib sam tshuav coob coob, ces no kuv hais rau nej, peb muab tua noj. Tab sis qhov tseeb tiag tus niam lub hom phiaj tus niam yeej xav lawm hais tias, kuv tus txiv tuag lawm ces cia kuv rov qab mus raws kuv cov neej tsa. Kuv rov qab mus raws kuv cov neej tsa es kuv mus nrog kuv cov neej tsa nyob. Ces tus niam ntawm no txawm hais rau no tus tub hais tias, muab tus lau qaib sam coj los tua. Ua cas txawm muab tau tus lau qaib sam coj los mus tua ces cov me nyuam ntawd, tus dob qaib los muaj, tus teeb lauj kaub los muaj, tus tseev hnyuv los muaj. Ces txawm muab tus qaib ntawm no txhoov tsuag tsuag tau tag nrho ces muab tus qaib hau kiag. Ces cov plab hnyuv tseem muab tso rau ntawm lub rooj txos. Ces tseem xav hais tias muab zawv zoo tso mas coj los tso rau hauv, ua cas tus tub tig los nrhiav cov plab hnyuv tsis pom lawm. Ces tus tub txawm hais rau tus niam tias, niam, cas tsis pom cov plab hnyuv lawm, koj muab tso twg lawm? Ces tus niam tias, a, es koj twb yog nej yog cov tseev ne, tsis pom lawm a niam, tsis pom lawm kuv tsis paub lawm. Nrhiav qhov txhia qhov chaw tsis pom cov plab hnyuv. Ces lawv txawm xav tias kav liam tsam dev coob coob thiab ces dev nqa lawm. Ces hmo ntawd lawv muab tus qaib ntawd noj tag lawm pw. Ces ib tag hmo ruas kiag xwb ces aub tom ntshov tsuam los mus xaus kiag rau ntawm lawv lub qab tsib taug. Lub neej qub qub yog thaum aub tom tom ntawd ces ib ces yog hluas nraug tuaj tham cov ntxhais, ob ces yuav tsum muaj dab poj ntxoog nkaus nkaus xwb. Ces no ua tus no niam txawm hnov aub tom tom ces tus niam twb tsis tsaug zog. Tus niam tsis tsaug zog, tus niam pw twb ywm mloog ces los na, los ces los dawj tus liaj rooj zoo nkaus hluas nraug los no txav tus liaj rooj es yuav los coj ib tug ntxhais mus yuav ua poj niam. Ces tus niam txawm hnov tus liaj rooj pib plam zuj zus zuj zus, ces tus niam txawm hu qa. Ces tus niam txawm hais tias, koj yog leej twg tiag tiag? Cas ntsiag to lawm. Tus niam txawm hais rau tus tub tias, me tub, no ua neej nyob ces peb zog me me os, ces koj no rab uas dub ne nyob qhov twg lawm? Ces tus tub ntawd txawm tias, niam, rab dub dai rau pem hauv plag. Ces tus niam txawm tias, sawv, sawv los ntsaub taws, cas muaj leej twg qhib qhov rooj. Ces lub qhov rooj ntawd ntsiag to li lawm. Ces tib pliag zoj xwb ces ua cas txawm rov qab hnov aub tom ntshov tsuam los rau lub qhov rooj txuas sab tod. Ces tus leej niam txawm mloog ntsoov hais tias seb yuav ua li cas. Ces txawm hnov kiag uas lub qhov rooj qhib nrov qev. Ces tus niam mloog zoo zoo seb yog yuav los mus tsuab leej twg. Tus niam mloog ib ce txhav tag yeej txav tsis tau ti tsis ntig tsis tau li lawm tiag tiag. Ua cas hnov lub qhov rooj nrov qev, ua cas hnov lub tsev zoo nkaus leej twg taug kev, es leej twg los mus dhau ntawm lub plas tag rau ntawm lub qhov cub. Ces tus leej niam txawm xav zoj hais tias tam tseeb, neeg ib txwm hais tias poj ntxoog koj muab ntes tau tsau quav nyuj. Kuv nco nws tag npaum no nws ho ua kuv ntshai nws tag npaum no thiab, cia kuv tsis muab nws ntes kiag soj. Ces leej niam, tus niam ntawd yog niam tshiab xwb, txawm cia li hais rau nws hais tias, yog koj los rau hauv peb lub tsev lawm, koj yeej meem zaum ntawm koj na. Ces ua cas leej niam sawv mos tsaus tsi saum lub txaj los mus. Ua cas luag nkaus leej twg cia li muab tshauv npog kiag cov hluav taws tsaus ntuj nti lawm. Ces tus niam cia li hais tau ib lo lus hais tias, koj khiav lawm puas yog? Ces thaum tus niam hais kiag lo lus ntawm no poob nroos xwb ces hnov nyooj lawv ntawm lawv lub cav cos tuaj. Ces cas hnov lub cav cos tuav cuag leej twg tuam cos sam cos rau hauv. Ces tus niam qw nrov nrov hais tias, cas koj tsis mus ncaj mus ncees es koj pheej yuav los ua li no rau peb os thaub? Hnov lub cav cos mas tsaj cuag li ob peb leeg es sam cos rau hauv, sam nplej rau hauv dab, es koj ob peb leeg tuav cos muaj muaj zog es lub cos mas nrov nqaj tos. Kaj ntug txoog, tus niam mus hais rau no tus kwv hais tias, yuav ua li cas? Koj tij laug ua npaum li no yuav ua li cas? Tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau li lawm. Ces muaj ib tug txiv ntxawm hais tias, o, tam sim no ces tsis ua ib thaj neeb nphoo hmoov pias xwb los mas, nws heev diam los me. Ces nyob rau ntawm hmo ntawd ces txawm hu tau uas no ib tug txiv neeb tuaj mus ua neeb rau tsev. Ces cov hmoov pias ntawm no no ces lawv ua tej thooj tej thooj. Ces yog thaum koj yuav muab siv los nphoo no ces koj yuav tsum tau muab cov no hmoov ntawm no tsuav tsoo mos mos es zoo nkaus cov uas hmoov xu npum ntxhua khaub ncaws ntawd lawm xwb. Ces lawv pib ua neeb, ces aub txawm tom ntshov tsuam los mus rau ntawm lawv qab tsib taug dua. Ces lawv pib ua neeb ces ua cas tus niam twb pom zoo nkaus ib tug tib neeg los tom lub qhov rooj tod los, vim lawv lub qhov rooj lawv pheej qhib mus qhib los li. Ces lawv ua neeb ces ua txog ntua qhov nphoo hmoov pias no. Nphoo hmoov pias ces lawv tsuab tus txiv neeb no taws ib teg me nyuam tsau, ces ib tug khob nruas lawv qab, ces ib sab tes tuav tais hmoov pias, ces nphoo hmoov pias ces cev kiag tes tsau no rau qab no, txaj nphoo kiag ib hmoov pias cig nrov voog tuaj mus. No cev kiag tus tsau rau tom lub qab dab dej, tsuag ib teg hmoov pias rau cig ntsaj thuav tuaj, los mus txog ntua rau ntawm tus niam lub qab txag. Cev kiag ib teg hmoov pias rau nphoo ib teg ua nws tus dab poj ntxoog ntawd quaj sai zim tawm lub qhov rooj nrov qev mus lawm. Ces tus txiv neeb nthe nqho tias, koj yuav tuag tsis tuag yom? Koj twb mus lawm cas koj ho tsis mus zoo zoo xwb es koj pheej los ua li no? Ces nphoo thoob plaws lub tsev me qab txag qab txees nru lwg lug tag nrho. Ces thaum dhau qhov no lawm ces ua neeb tag ces tag kis ces tus no niam ntawd tsis tau luag mus teb lawm. Ces ob tug kwv txawm mus txog tom teb ua cas pom ntshav liab vog rau saum nkawd lub txaj teb. Ces kuj xav hais tias xyov yog leej twg xwb. Ces nyob rau ntawm hmo ntawd ces lawv txawm pw rau tom lub tsev teb tod. Ces tus tij laug txawm los ua npau suav rau tus kwv hais tias, yog vim li cas kuv kuj tshua tshua kuv tus poj niam thiab. Kuv paub lawm hais tias kuv tus poj niam ces nej pe pe tag los nws yeej yuav tsis nyob lawm. Nws yuav rov qab mus, kuv nco nco tshua tshua nws, kuv thiaj rov qab los saib nws. Kuv los nrog nws nyob, es ua cas nej muab kuv tsim ua kuv me plab me nyuam to tag kuv mus tsis tau. Es kuv mob tag npaum no kuv ntoog mob lawm xwb, es nej puas muaj tshuaj pab kuv? Ces tus kwv txawm xav hais tias, ua, tus neeg ntawm no nws twb tuag lawm na, es ua cas nws ho tseem los thov tshuaj ne? Ces tam sim ntawd kiag ces tus kwv tsim dheev rau dab ntug, ua cas tus kwv txawm hnov sov so ntawm tus kwv sab tes xis. Ces tus kwv txawm hais rau tus kwv tij sab tod tias, ua cas koj tso zis los ua cas? Ab, tsis tau tso lauj. Ua cas ho sov so no mas? Ntsaub kiag taws muab tes xauj kiag ntawm qhov pom kev, ua, ntshav li ntshav xwb. Ces tus tij laug tus kwv ntawm no txawm hais tias, o, tsis tau lawm, cas kuv npau suav tsis zoo thiab. Ua cas tus kwv txawm ntshai ces nkawd txawm muab lub qhov rooj liaj zoo zoo rau, zaum rawv ntawm lub ntug cub zov. Ua cas zov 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 tib pliag zoj xwb ntag lauj. Ces ua cas txawm zoo nkaus dab ntub looj liam lub qhov muag tawv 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 tuaj mus lawm. Cas tib pliag zoj xwb ua cas txawm hnov zoo nkaus ib lub suab ntsaj, ntsaj hawm heem hawm heem hauv nkawd lub qab txag tuaj. Ntsaj hawm heem hawm heem nkawd lub qab txag tuaj ces Tus kwv txawm hais tias, koj puas hnov leej twg lub suab ntsaj? Ces nws txawm tias, tsis hnov lawm, ua cas? Kuv hnov ib lub suab ntsaj ntsaj qab txaj tuaj. Koj hnov lub suab ntsaj qab txaj tuaj? Ces nkawd ob leeg ntawd ces sim neej no ces lub pob tw ces tsis luaj ib tshuaj khib vim yog txoj kev ntshai. Ces thaum ntawd nkawd lam ntsaub ntsaub taws kaj ntug ces nkawd cia li ua ib siab rov qab los tsev. Los mus txog tsev ces tsis tau luag li lawm, yuav ua li cas? Ces nyob rau ntawm lub xyoo ntawd ces lawv cov kwv tij npaj siab hais tias peb khiav, peb khiav lub no peb txhob ua suab sab rau leej twg paub. Ces lawv twb mus qhia tag tias peb yuav dab tsi dab tsi. Ces nyob rau ntawm lub xyoo ntawd ces lawv txawm mus phov tau ib lub tsev nyob rau ib lub zos. Ces tus poj niam, tus niam tsev uas yog tus niam tshiab los yuav ntawd txawm txiav txim siab tias cia nws rov qab mus raws neej tsa. Ces nyob rau ntawm hnub ntawd lawv los ntsaig cov nra ces lawv yeej tsis hais tias lawv yuav tsiv na, lawv tsuas tias lawv mus ua teb xwb. Ces lawv los ntsaig nra tag ces muaj ib tug niam ntxawm tuaj txog ces txawm tuaj xauj ntxiv tias, me nyab, zaum no koj niam rov qab mus nrog koj niam koj txiv lawv nyob tiag tiag os, es ntshe peb yuav nco koj. Ua cas tseem tuaj hais lo lus ntawm no thiab lauj? Ua cas tib pliag xwb tus niam ev ib lub nra, tus niam taug kev ua ntej nplooj lwg mas zeeg tag nrho lub caij nyoog ntawd. Ua cas leej niam ua ntej pheej hnov ib tug leej twg taug ko taw xuab cov nplooj lwg ntawd nrov xuab xuav lawm qab. Koj tig loo los saib tsis pom dab tsi. Ua cas koj taug kev, koj saib qab kev qaum kev tsis pom dab tsi, pheej hnov ib tug tib neeg zoo nkaus nyob nyob dhia ib plhaw rau tom tej, nyob nyob dhia ib plhaw rau tom tej. Ces tus niam ntshai los tus niam ua siab tawv qhawv yuav mus raws neej tsa. Yog li ntawd tus niam ris tus niam lub nra los txog ntua rau ntawm ib lub no pob zeb loj loj, sab sab kawg nkaus ces txawm los mus sau rau ntawd. Ua cas nws txawm hnov ib lub suab hu nws lub npe deb deb ntawm koog zoov ntawd. Ua cas nws txawm xav zoj tias, ua luag tej laus twb hais tias yog koj hnov ib lub suab nrov koj tsis txhob lam teb, tsam me ntsis koj teb tau dab poj ntxoog ces thaum dab poj ntxoog tau koj lawm, ces nws yog ib qho nyuaj nyuaj rau koj. Ces tus niam ntawd txawm tsis teb, ces txawm rov qab cuab pob ntseg zoo zoo mloog. Ua cas lub suab ntawd los ze zus ze zus rau tus niam tsev ntawd. Tus niam tsev ntawd tsis hnov tus niam tsev lub kawm hnyav li lawm, tus niam tsev khiav ceev tsis ceev taug txoj kev los mus, los mus ntsib kiag no ib pab niam tub. Tab sis pab niam tub ntawd mas tsis yog tias lawv nrog tus niam pab ib txoj kev, lawv los tom txoj kev tau los. Ces tus niam saib zoj tsis tau luag ces tus niam cia li ua ib siab rov qab nrog pab niam tub ntawd los tsev. Leej niam los txog ntua tsev, leej niam los hais rau tus tub hlob hais tias, tsis tau lawm, kuv tsis tau luag, kuv mus kuv ntsib lawm. Lawv cov niam tub ntxhi li ntxhi xwb ces hmo ntawd ces cov me nyuam twb xa khoom mus cia rau tom ib lub tsev tag lawm. Ces cov me nyuam thiab leej niam tshiab ntawd lawv txawm los pw rau lub tsev ntawm hmo ntawd dua. Ces tus niam txawm hais rau tus tub hais tias, me tub thiab me nyab, kuv tsis tau luag lawm. Kuv tsis tau luag ces puav lev rau ntawm plas tag no es peb sawv daws pw xwb mas los. Ces tus tub txawm hais rau tus niam tias, ua li los ua li mas niam. Ces txawm pua daim lev rau lawv pw ib pawg. Ua cas pw pw yuav kaj ntug ces cas tus tub txawm tig mus saib tus niam. Ua cas pom nws txiv pw khawm rau nws niam ib sab ntawm nws niam uas sab sab tod. Tus tub ua qhov muag qaib zoo zoo saib, koj rua koj lub qhov muag loj loj tsam nws paub tias koj tsis tsaug zog, ces nws muab koj noj hmo ntawd thiab. Ces tus tub ua tus tsaug zog tab sis yeej tsis tsaug zog li, ntshai tsis ntshai lub siab ces tsis tau luag li lawm. Ces tus tub thiaj li ua txuj nti nti txham txham hnoos hnoos ces ua cas zoo nkaus nws xauj xauj ces tsis pom nws lub ntsej muag, nws pheej tig rau tus poj niam sab tod lawm xwb. Ces cas tus tub ntsia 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 ces nws cia li sawv ntawm lub lav ntawd. Nws twb muab tus niam ua mooj, tus niam twb tsis hnov lawm. Ces nws cia li sawv ntawm lub lav ntawd ces nws mus qhib lub qhov rooj nrov qev, ces nws tawm nws ces aub tom ib tsuag ntawm lawv qab tsib taug lawv lub qhov rooj txuas. Ces tus tub ntawd mas hais rau nws niam tias, niam, kuv txiv pw ntawm koj ib sab. Kuv ua kuv lub qhov muag qaib no ntsia ntev tsis ntev li nws cia li sawv lawm xwb, kuv no hnoos txham txham ces cia li sawv lawm xwb. Ces tus niam ntawd thiaj mus saib xyab, Ces lawv thiaj hais tias, Koj tus txiv yog nco koj heev na. Koj tus txiv tsis mus los nws tus niam los coj nws mus lawm xwb, es nws lam mus xwb os, nws nco nco tshua tshua koj kawg nkaus, es seb koj yuav hais li cas rau. Muaj ib hnub tus niam nqa tau ib lub zuag coj mus tso rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Tus niam hu hais tias, Thaum koj nyob koj nyiam nyiam ua zoo nraug, es lub zuag no yog ib lub zuag ntoo uas puag thaum ub koj nqa tuaj qiv rau kuv es kuv muab rau koj coj mus ntsis plaub hau. Ua cas nyob rau ntawm hmo ntawd tag nrho xwb, ua cas tus niam rov qab los txog, ua cas lub zuag rov qab los nyob rau ntawm lub no uas rooj uas lawv txawb txawb khoom lawm. Tus niam xav zoj tias, Ua cas lub zuag no kuv twb muab rau nws lawm sav, ua cas rov qab los nyob ntawd? Tus niam cia tag kis tus niam ncaj qha rov qab mus txog rau ntawm lub pob ntoo, ub, twb tsis pom lub zuag lawm. Tus niam paub tau lawm hais tias nws rov qab los nqa lub zuag rov qab rau tus niam lawm. Ces tus niam ntshai ntshai tag siab nrho. Ces nyob rau ntawm xyoo ntawd ces cov me nyuam twb tsiv yuav tag lawm. Ces cov me nyuam tias, Niam, yog no ces koj yuav tsum nrog peb los yog koj mus koj xwb, peb tsis nyob lub qub zog koj tsis tau luag. Nyob rau ntawm hmo ntawd tus tub thiab tus niam nkawd los mus zaum sib tham, ces nws twb los mus soj tau lawv cov lus ces tsaus ntuj kiag ces tus no leej txiv txawm los ua npau suav rau tus tub hais tias, Koj yuav coj koj niam mus dab tsi? Nej yuav khiav kuv los? Kuv twb tsis xav tuag li na, tab sis twb yog tim nej niam ua phem phem rau kuv tus niam nrab, es kuv tus niam nrab tuag lawm es nws thiaj los coj kuv, kuv thiaj nrog nws mus lawm. Es nej yuav paub tias qhov kuv rov qab los no vim dab tsi? Vim kuv tuag nco ntsoov. Kuv tuag nco ntsoov hais tias kuv tsis no xav tuag es kuv yuav rov qab los, es kuv yuav los coj kom tau nej tus niam no nrog kuv mus. Vim hais tias tus niam ntawd ces thaum lawv mus txog rau hauv ib lub ntuj, ces no tus ruam ntawd twb mus kav tus niam ntawd lawm. Ces koj niam, kuv mus txog kuv mus txeeb txeeb tau koj niam tau ib ntus, ces tus ruam ntawd yog tus neeg hluas thiab tus neeg muaj zog, ces kuv twb tsis tau lawm ces kuv rov qab los coj koj niam no. Ces tus tub ntshai ntshai ces thiaj li tau txiav txim siab hais tias ua li no, ces ntshai lawm, ces cia tso ua ib thaj neeb, ua ib thaj neeb tso muab dhau npau tsu. Lawv cov tsu puag thaum ub es lawv ntov ib tug ntoo muaj ob peb puag, es lawv muab txiav es lawv maj mam txaug tau ib lub tsu ntoo. Nws tsis yog ib lub tsu nws yooj yooj yim rau koj tsaws, nws yuav tsum muaj txog ntawm ob leeg rau peb leeg txiv neej yawg muaj muaj zog thiaj li tsaws tau. Yog li ntawd lawv thiaj li no ua ib thaj neeb los muab tus niam ntawm no dhau lub pau tsu. Thaum dhau lub pau tsu ces lawv ua thaj neeb ntawd txog ntua rau qhov nruab nrab, es yuav los dhau pau tsu ces lawv no tus leej txiv ntawm ntawd twb ua dab los mus txiav kiag tus txiv neeb ntawd txoj hau kev hais tias, yog vim li cas ua cas koj yuav coj kuv tus poj niam nrog koj? Tus txiv neeb hais tias, o, nyias muaj nyias ib txoj kab ib txoj kev taug tiag tiag lawm, koj los ua tsis tau li no tsim nyog li no rau ntiaj teb tiag tiag lawm. Ces muab hais ces lawv cia muab tus niam dhau kiag pau tsu, muab kiag tus niam hnav ib ce zam Hmoob muab nkag kiag lub pau tsu los mus rau hauv tsev. Ces ub thaum no ces leej txiv tsis pom leej niam lawm. Leej txiv tsis pom leej niam, ces lawv txawm tias, ub no, tshuav cov me nyuam thiab, ces muab cov me nyuam dhau pau tsu thiab. Tab sis tus txiv neeb muaj xoj los hais tias tsis tau na, kuv tsuas ua tau ib tug xwb, tus neeg ntawm no nyaum tshaj plaws heev tshaj plaws, ces kuv tsuas ua tau ib tug xwb na mog, es nej txhob ua tus ob tus peb mus lawm na. Ua cas muab tus niam dhau pau tsu tag, tus niam los pw lawm zoo ziab tus niam tsis hnov txog ib lub suab sab phem. Ces thaum no ces tus no cov me nyuam pib yog cov pom tus leej txiv uas nws pheej rov qab los los ntawd. Ces thaum leej txiv uas no pheej rov qab los los rau uas cov me nyuam ces leej txiv txawm los mus hais rau tus tub nrab hais tias, me tub, cas kuv nrhiav tsis tau koj niam li los es koj niam mus dab tsi lawm? Tus tub hais tias, ub, kuv tsis pom a. Tab sis nws los ces thaum no nws tso tus niam tseg ces nws los. Ces muaj ib hnub ces ob no tus kwv ntawd los nkawd ob txiv tub txawm mus nuv ntses leev taug dej. Ua cas dej nrov nrov tag siab nrho. Ua cas nws nkawd pheej maj mam nuv cov ntses leev, ua cas pheej pom zoo nkaus dej nrov nrov zoo los nkaus leej twg kov dej pem hauv dej. Ces tus leej txiv txawm hais rau tus me nyuam tub ntawd hais tias, ub, ua cas leej twg tseem tuaj dawj khauj khaum thiab los ua cas ne? Ua cas tus tub txawm ntsia, tus kwv txawm ntsia rau pem no hauv dej. Ub, ua cas nkawd pom nws tus tij laug zaum tib tug, qhov ncauj qhov ntswg ple lawm, ua noj noj cov khaub nyoos. Tus kwv Feeb hlo hais tias, Ub, tsis muaj dab tsi lawm ces wb mus lauj. Nkawd los txog ntua rau nram no, tab sis twb pib tsaus ntuj. Ntawm nws lub duav, nws ev rawv lub me nyuam pob tawb suav ntses, suav kooj, suav ntses leeb, khaub khaum. Ces ua cas nws xav zoj hais tias, kuv cov ntses yog kuv muab tso pov tseg kuv khiav lawm, los kuv twb tuaj tuaj ib hnub no cov me nyuam tom tsev twb tos tos kuv, mam ua siab txias txias. Ua siab txias txias los txog tom no ua cas pom cov ntses zoo nkaus dab tsi muab kaw taub hau ib co tu tag lawm. Ntshai ces nyob rau ntawm hmo ntawd ces tus kwv los pw tsis tsaug ib hmos. Ces tus kwv thiaj mus sab laj rau tus no txiv neeb hais tias, Ua li no, kuv xav kom koj ua ib thaj neeb dhau paus tsus rau kuv tsev neeg. Vim li cas? Vim kuv tus tij laug ntawm no yeej los ua ntu zuj zus li lawm, ces kuv tsis tau luag tiag tiag li lawm. Ua cas tau ob peb hnub tom qab, ces tus kwv ntawm no txawm txiav txim siab hais tias, No kuv twb ua tau vaj tau tsev rau lwm lub zos, tab sis kuv tos kom tus neeg no txhob raws raws kuv, es yog kuv mus rau lub zos tshiab ne nws raws puas laib kuv lawm. Ces txawm hais rau no uas tus txiv neeb hais tias, Thaum dhau paus tsus tag ces kuv yuav mus rau kuv lub zos na, kuv tsis nyob lub zos no lawm. Ces txawm cuab ceem rov qab ua neeb dua ces nyuam qhuav mus qiv tau lub tsu los txog. Nyuam qhuav mus qiv tau lub tsu los txog ces pib thaj neeb ua mus. Ces ua cas zoo nkaus pom hnov neeg khiav ncig qab vaj tsib taug. Thaum nruab hnub ces sawv daws mus ua liaj ua teb lawm ces thaum tsaus ntuj ces los mus ua neeb. Ua cas hnov leej twg khiav ncig lub tsev ntawd ob peb ncig. Tab sis tus txiv neeb twb paub lawm, tus txiv neeb twb hais rau nws hais tias, Koj txhob los khiav khiav tsam kuv cuab ntaj cuab hmuv rau koj. Hais zoo nkaus tsis tau tiag tiag li lawm ces tus txiv neeb thiaj nthos nkaus tau rab riam neeb, cev kiag riam neeb rau nws hais tias, Kuv hais rau koj na, lus ib puas yam tsav kuv yeej nrog koj tham lawm koj tsis yeem, ces tam sim no ces tsuas tshuav rab riam neeb no yuav nrog koj tham xwb. Ces nws txawm muab kiag rab riam neeb los fiav kiag ob lwm ces hnov ib lub suab quaj quaj rau puag pem ntam roob lawm pem hauv zos. Ua cas nyob rau ntawm tag kis ntawd ua cas tus leej niam yau uas yuav khiav ntawd yeej tsis pom dab tsi lawm. Tab sis cov me nyuam pheej hais tias niam niam ces nws rov qab los mus muab tau. Nws rov qab los muab tau ces nws txawm rov qab los ua npau suav rau tus niam tias, Koj khiav khiav kuv os, koj yeej khiav tsis dhau kuv li os. Lub neej no koj no mus qhov twg los koj yeej mus tsis dim kuv. Kuv yuav los coj kom tau koj, es koj thiab kuv wb yuav mus, es kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob, vim hais tias koj yog tus poj niam uas thaum lub sij hawm kuv tsis muaj poj niam lawm, koj yog tib tug neeg uas ua rau kuv thiaj zoo siab xwb. Ua cas tus niam xav zoj tias, Ua cas twb ntev tag npaum no lawm, twb ua neeb tag lawm cas kuv tseem rov qab ntsib? Tus niam nthos nkaus tau ib txoj xov paj, thov neeg zej zog pab khi xov paj rau. Txij ntua ntawm hmo ntawd mus tus niam rov qab hnov tus txiv tsaus ntuj zus, tus txiv los mus pab tus niam. Muaj ib hmo tus niam laub lub no thoob dej rau tim lub hub dej, laub npaum cas laub tsis tau, ua cas nws txawm hnov ib tug txiv neej yawg los ib kiag ntawm nws ib sab. Ua cas tus txiv neej yawg ntawm no txawm cia li muab thoob dej laub kiag rau hauv lub no phiab loj. Ua cas, yog ua cas? Tab sis tus niam ceg cov dej ntawd yog ceg los mus tov cov qhauv npua yuav pub npua xwb. Ua cas tau ob hnub tom qab xwb, ua cas nws mus saib tus npua, ua cas tus npua tuag, tus npua muaj ob lub qhov kaus. Thiab tsis tas li ntawd, thaum leej txiv pheej los ua cov teeb meem no heev zuj zus, tus tub txawm hais rau tus leej niam hais tias, Niam, kuv txiv rov qab pom pom koj lawm. Yog koj tsis xav li cas no ces peb mus qhov twg koj yuav tau mus, rau qhov txoj kev ntawm zos no mus rau tom niam tais lawv nws tsis yog yooj yim rau koj yuav mus. Nws yog ib lub zoov loj loj rau koj, es koj puas yuav nrog peb mus los koj tsis mus? Tab sis tus leej niam tias, Me tub, kuv twb tsis yug nej. Kuv los ntawm ib lub neej uas kuv yuav muab kuv ib pab me nyuam los lawm, ces kuv yuav rov qab mus rau kuv lub qub zej qub zog, es kuv yuav rov qab mus ua ib lub neej nrog kuv tej me tub me nyuam, es kuv tsis nrog nej mus vim nej tsis yog kuv yug. Ces tej zaum nej los nej twb ho tsis hlub kuv npaum li nej hlub nej niam nej txiv thiab, ces kuv yuav mus. Tab sis nej yeej meem npws laig nej niam nej txiv kom txhob ntshaw luag noj luag haus, es nej niam nej txiv thiaj li tsis los ua rau nej. Tom qab kiag uas leej niam niam yau ntawd txiav txim siab rov qab mus rau nws lub qub zej qub zog, mus raws nws tej me tub me nyuam, raws nws neej nws tsa. Nyob rau ntawm tag kis ntawd lawv cov lau qaib sam tshuav coob coob, leej niam muab tau plaub tug tua los ua noj tag. Muab cov me, muab ib co niam qaib txiv qaib coj los ntim rau pob tawb qaib, es yuav muab ntim rau pob tawb zoj rau saum khib yuav ris mus. Ua cas leej niam ris cov ntawm no mus txog ntua rau ib tog kev, ua cas hnov neeg lawv tus niam noj qab no zuag khaub zuag tsuag nrov rhib rhuaj. Ua cas tus niam txawm cia li pheej hnov zoo nkaus cov qaib ntawm no pheej quaj sib tog saum leej niam nraub qaum tuaj. Tus niam txawm cem cem cov qaib, muab cov qaib no doog doog hais tias, yuav xav nkag lauj kaub los ua cas pheej yuav mus quaj sib tog ua luaj tsis nyob twj ywm. Tab sis ib me chim mus txog ntua rau ib lub chaw, tus niam muab lub nra ntawm no txo ua cas cov qaib ntawm no twb tuag lawm tshuav ob tug xwb. Muab me plab me nyuv lauj tag lawm. Tab sis thaum koj ev rab khib ces rab khib ntawm no yog khib kav theej xwb, ces hiab ntom ntom lawm ces cov ntshav los yog cov quav qaib ntawd nws poob tsis tau los mus lo koj xwb tab sis nws twb poob tag lawm. Thaum leej niam muab nra qaib ntawm no txo plhuav rau hauv pem teb, ua cas cov qaib no twb tuag tag. Leej twg ua li cas rau cov qaib ntawm no? Tus leej niam muab cov qaib ntawm no thau tsuag tsuag fiav sawv si pov tseg tag nrho, muab rab khib tso kiag rau ntawd hais tias, koj yeej tsis tso kuv dim koj. Nej cov teeb meem nej ua nej xwb, kuv tsis ntshai koj lawm. Koj nyob qhov twg ces tawm los nrog kuv hais xwb. Koj txiv, lub neej no cov teeb meem kuv los txog koj yeej hais tias kom kuv txhob los paub koj cov teeb meem. Kuv yeej tsis los paub koj cov teeb meem, ua cas koj yuav ua npaum li no rau kuv? Koj ua kuv nqa niam qaib los mus yug, niam qaib txiv qaib los mus tu xwb los koj muab kuv cov qaib noj tag lawm, muab tso ntawm no koj noj koj. Tus niam los mus lawm, ua cas tus niam los mus hla dhau plaws sab kwj deg sab tid xwb. Ua cas hnov ob tug qaib uas tsis tau tuag ntawd quaj cuag leej twg muab noj muab dua ob peb suab ces cia li tsis hnov lub suab qaib ntawd quaj lawm. Tom qab uas tus niam ntawd los mus txog ntua rau lawv lub zej lub zog, tus niam ntawm no thiaj los mus hais rau nws cov me nyuam uas nws muab tso tseg hais tias, zaum no ces kuv yuav rov qab nrog nej nyob. Tab sis lawv Hmoob txoj kev cai sawv daws yeej paub lawm hais tias yuav muab ib tug poj niam uas mus yuav txiv ib zaug rov qab los, ces yuav tsum tau nrhiav ib tug txwm kwv los yog dab tsi los txis dua, ces lawv nrhiav tsis tau thiab. Lawv nrhiav tsis tau ces txawm muab leej niam los nrog lawv nyob, tab sis leej niam yeej tseem yog tus txiv tuag ntawd cov dab qhuas. Ces muaj ib hnub ces tus niam ntawd txawm mus txog rau nram teb, ces kho kho siab tag siab nrho. Tus niam ntawd mus txog ntua rau nram teb ua cas tus niam tig mus ntsia, ab, me tauj ntxhw, niam hlav hlav zoo zoo pub nyuj, kho siab tag npaum no, tsis tau zoo nyob twj ywm ho tseem mus seev ib suab hais tias cas lub neej mus mus tsis kawg rov qab los, es kho siab ua luaj. Txawm hnov ib lub suab kwv txhiaj teb ntas ntua sab no teb puag tim ub tuaj hais tias, koj yog leej twg sawv zeej ntxhais es koj ho tuaj txog ntawm koj? Ua cas mloog mus mloog los ua cas yog lub suab kwv txhiaj. Puag thaum ub tus txiv tuaj mus tham tus niam, nws poob siab nthav, nws thiaj xav hais tias ua, yuav ua li cas? Tus leej niam ntawm no thiaj li los mus rau pem lub tsev teb. Ua cas nws xav zoj hais tias, ab, kho siab tag npaum no, luag tej laus hais tias yus tuaj ua teb yus txhob seev seev. Ua cas tib pliag zoj xwb cas tus niam ntawd txawm hnov ib lub suab hu tus niam lub npe. Tuav nws lub npe zias ces nws tsis nco qab txog ces nws cia li teb tias, dab tsi, koj yog leej twg? Ces thaum nws twb teb hav no tag ces txhais tau hais tias koj twb teb tus tod lus lawm, koj twb txaus siab nrog tus tod lawm. Tus niam ntawm no poob poob siab, nws xav tsis tag, nws los txog tsev, nws los tham rau nws ob tug tub los ob tug tub ua tsis tau li cas. Ces nws thiaj los mus tham rau nws ib tug nus ntawm sab neej tsa, ces tus nus hais tias, koj twb paub hais tias koj muaj muaj tsog tsuag, es ua cas koj pheej seev ua luaj? Tsis tas li ntawd koj seev los koj tseem, lawv hu koj tseem teb thiab, ces txhais tau tias lawv twb tau koj los mos ruam, ces lawv pib ua ib thaj neeb rau tus no poj niam ntawd. Tab sis kuj tsis yog hais tias yus niam yog yus vaj yus tsev yuav zoo ib thaj neeb kom loj, lawv tsuas ib thaj nyuag neeb saib me me xwb. Ces tau ob hnub tom qab ces tus niam txawm hais rau tus tub hais tias, Tub, yog muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, kuv kho kho siab kawg nawb mog. Es yog tsis muaj kuv lawm no ces nej muab kuv kwv rov qab coj mus faus rau puag tom nej txiv tshiab lawv lub zos, es kuv yuav rov qab mus nrog koj txiv tshiab nyob tod, vim nyob teb chaws no twb tsis muaj leej twg yuav ua no ua kuv lub ntees. Ces nyob rau ntawm hnub ntawd tus niam sawv seev tag, tus niam quaj quaj tag, ces tus niam thiaj tig los mus hais rau tus tub tag, ces tus tub hais tias, Niam, txhua yam txhua tsav koj nyiam li cas ces kuv yeej yuav ua li ntawd mog, tab sis no kuv hais rau koj tias qhov no rau puag tom txiv tshiab lawv lub zos nws tsis yog ib yam yooj yim rau koj, los yog tias peb kwv koj qhov no lawm tod. Ces no kuv hais rau koj, tej lus ntawm ko koj hais tau tab sis xyov hnub ntawd peb ua puas tau. Ces leej niam txawm hais tias, Ua kom tau nawb mog, kuv tsis nyob lub teb chaws no, kuv twb tsis yog kuv dab kuv qhua, es muab kuv mus tso rau tod es no koj txiv tshiab lawv cov me nyuam 9 xyoo 10 xyoo lawv tuaj saib lawv txiv tshiab lawv txiv ib zaug ces lawv thiaj tuaj saib tau kuv, es kuv thiaj yuav tsis tshaib plab. Tom qab kiag ntawd xwb ces tus niam pib ntsoov lawm zuj zus. Tus niam pib noj tsis tau mov, pib nyob saum nws, lawv ua tau lawv ib lub tsev pheeb suab rau nws nyob. Nws pw hauv lub tsev, nws tham nws luj loos luj loos nrog ib tug tib neeg tas hnub tas hmo, yam tsis muaj leej twg to taub hais tias nws hais lus dab tsi. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, dab neeg ntawm no no ces kuv mam li muab txuas ntxiv rau yav tom ntej es kuv mam li ntsib nej rau tag kis es peb mam sib ntsib dua.